Nap mei. Hatüowa Akashvani Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan-a Andy Jenge phanang. Üwangne ükengnyulan jaiha. Vice President Jagdeep Dhankhar-e Hamara Samvidhan, Hamara Samman campaign wange tam. Nagaland Governor kaiye Nagaland hei ülao aat me kapnok me ngohpu kahta tapan me metu te ümeng wünne lanne tam. Üne Tourism hei Higher Education tepu Minister Temjen Imna Along-e kahmük jalone pangnyuha shaoyi te tailak jingne manlam mepu ütahpa jonlak jingne i. Ngaolan khui jaiha. Vice President Jagdeep Dhankhar-e tenyih me nga shepu India Republic Day men me menyih New Delhi me Ministry of Law and Justice phang me Hamara Samvidhan, Hamara Samman campaign wangyangki. Kahmüke pe ngohpu naomeilan te-e tüonang she taitam me ngaowante Dhankhar-e i. Imu ipu-a kahmük mepu kahtalan kaiye Bharat nyi she linge ye ngohnang she iye tam. Vice President pa mu teman kahmük-a phongshanpu me nga shepu me ngohnang. Hüyange lüm shepu yaphan te mamshe ngoilak, üne-o kahtoknyu nopu-e Bharat te nganne leinang she iyangki. Vice President pa yelakpe paowe ipu me, teman kahtalan-a hünghao pheipu ngohnang hüyange teman jingne hanghe-o wanpu yenang she iye tam. Hatüopa taitam memu Nyaya Setu wange tam, hatüo kaiye-a legal services me leijeipu peitamlak müktak pe ngohnang. Tenyih me nga shepu Republic Day men me Nagaland sokari kaiye kapnok me court te ngaophen yang ngohpulan ütam court martial hei state mong me criminal case yephape ngohpulan ütam-a ümeng wünne lantamlak jingne ngaophen yahyangki. Hatüo jeng me Nagaland Governor kaiye state hei state at me kapnok me ngohpu kahta tapan me metu lanne tamlak jingne ngao pha tam. Wangpeng pen jingne kapnok me angpulan to nyih tapan shishui she ye üne-o wangpeng nga mepu penlan te nyih ta hüyange wangpeng ja mepu nga mong te ngohlaklan te nyih pen lo me ye. Hüke mu wangpeng ja lan to nyih nga jingne shishui she ye tamyangki. Hatüopa lanne tampu-a January tarik 26 me peiye iye wanglak. Tourism hei Higher Education tepu Minister Temjen Imna Along menyih Chümoukedima me nga shepu Convocation of National Institute of Technology pone yahpu taitam me ome ngaowante laipan nahalan oke shangpu te ota mongmeipu i. Hüyange technical expert lam iman jingne haotamlak hatüo kaiye Viksit Bharat 2047 jingne kahmük jalonpu me meitam yahlak she iyangki. Hatüo jingne manlam me ütahpa liye imante wongphapu kaiye kahmük-a jalon tailak she iye tam. Nagaland me manlam jalonpu iye Alonge teipu yenangpu konjong manlam üpang üpa yahpu-a hangke yine hei menglak she i. Tüokheiye laipan nahalan-e phenne phapu hei weipu phei manlam-a nyüo leilak jingne imu iyangki. India sokari kaiye state lili me NITs, IIMs hei IITs she lamme lamme kahmük wongnange tailak jingne lingpu iye tam. Paje Alonge mu Nagaland me Polytechnics hei NITs shinkange lingpu kaiye technology yekao me okpu ngelak she iyangki. Hatüopa taitam me minister pa mu laipan nahalante PhD, M.Tech, B.Tech, M.Sc tepu hünghao hei gold medal phayangki. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. Tüopa ngaolan-e numan-e News on AIR app hei YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Peli shepu Orange Festival tanyin mo-a menyih Rosoma local ground me wange ngoh. Ükengnyu ne organic orange she yah-e nyih nyi mong te ngohlak tüopa monyu-a Menyih Women Resource üne Horticulture tepu Minister Salhoutuonuo Kruse-e ape tamyangki. Yinjeng nyu ne taitam me ome Kruse-e ngaopu me, Nagaland me tanyin shelikpu chingshao me, tüopa tanyin monyu molak ne ngaipu-a, chingpalan jingne yonge ota mongmeilak nyih, hüyange hatüowa kahampalan phene pha-e toilingpu üme ngohnang she i. Rosoma jing kahtalan-e hatüo tanyin ülick ngaipu shahane yejepe, ngoikelak hipak me hatüo kaiye shenyu nane hah oklak müktak pe anglak wongpong she Minister-e mu itam. Nyuma mu yelakpe ipu me, kaham manwaipu me, kahtoknyu phatpu phei shenlak jingne, tenyih ngainyihpu technology jonpu shinge malak wongpong she ngaowe tamyangki. Deputy Chief Minister üne PLP leader Y Patton-e hat inyih Dimapur hei Peren District tepu Legislature in charge yah-e shophei me BJP office bearers hei karyakartas lan phei meeting yah-e ngoh. Patton-e party toilingpalan te state hei national level me jonge ya tainangpu tüopa party me toilinglak jingne yoiyoi nyingnying te phan phalak jingne henge ngao. Deputy Chief Minister pa mu ngoikelak Lok Sabha election me alliance partner NDPP phei ngaophanpu kih-e alliance candidate te jamlak jingne iyangki. Pajei mu centre me sha-o BJP-a absolute majority taowe okpu ngelak she monghümpu itam. District me party shangshih te laiye tamlak, ünyo party office meiye anglak jingne jamphonglak Patton-e mu iyangki. Ngoikelak tenyih me nga shepu Republic Day tei-e taopu phei jamshe Assam Rifles kaiye menyih Naga United Village mepu Hope Academy me Join the Indian Army she tangshimlan te hengpu taitam yah-e ngoh. Tüopa taitam me nyüoleipa nga, ünyo laipan nahalan khonyi tijapan nanjing omyangki. Tüopa taitam me ünyei ne class 2 mepu 11 nahalan sipahi te pehlak jingne, ünyo hangke apply ne menglak, selection hangke ngohlak, üne Indian Army üyin hei training-a hangke ngohnang hatüo lili nyüoleiyangki. Hüyange officer üyonglan tepu mapu pamphlets tammahan ompulan-e Assam Rifles te minyongpu pha i, hüyange Sentinels of the North East shepu ütingpa wanglam yelakpe jonlak jingne itam. Ngaolan shosha me yelakpe kengnyulan jam jaiha. Vice President Jagdeep Dhankhar-e Hamara Samvidhan, Hamara Samman campaign wange tam. Nagaland Governor kaiye Nagaland hei ülao aat me küpnok me ngohpu kahta 39 te ümeng wünne lanne tam. Üne Tourism hei Higher Education tepu Minister Temjen Imna Along-e kahmük jalone pangnyuha shaoye te tailak jingne manlam mepu ütahpa jonlak jingne i. Tenapu ngaolan halan sha-a angshim heilan konge lokpu hem jaiha.